Dydd Llun, Mehefin yr 20. Heddiw, mi eisi i Borthaethwyn. Mi eisi i gael cinio efo Catrin, fy chwaer. Dydd Iau, Mehefin y 30. Heddiw, mi eisi i siopa. Mi eisi i Lerpwl ar y trên. Dydd Sul, Mehefin y 60. Ddoe, mi eisi i Abersoch. Mi eisi lan y môr, roedd hi'n braf. Dydd Llun, Awst y 3. Dros y penwythnos, mi eisi i'r Eisteddfod. Mi eisi i babell y dysgwyr, roedd yn wych. Dydd Gwener, Awst y 7. Dwi'n sâl, aeth fy mab i'r parc, aeth fy merch i'r sinema, eisi i'r gwely. Dydd Mercher, Awst y 12. Mi eisi efo'r teulu i Sbaen. Eithon ni i Barcelona, eithon ni'r traeth hefyd. Dydd Mawrth, Medi 15. Mi eisi i'r dosbarth Cymraeg heddiw. Eisi am baned a sgwrs wedyn. Am hwyl. Created using Powtoon.